Ada tiga perbuatan apabila orang yang sedang melakukan itu meninggal dunia, kemungkinan besar dia tak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lhèe boh. Imannya akan naik di ubun-ubun. Pertama, minta maaf ibu bapak tuan ban bandum, minta maaf agak kuto lôn peugah haba biuk, man beutôi bu tapeugah tapi peucit, cit mesti tapeugah. Seseorang imannya akan berdiri ubun-ubun di ketika seseorang itu sedang melakukan zina. Minta maaf ibu bapak, agak kuto lôn peugah haba bacut. Apabila sidroe ureueng nyang teungoh meuzina meuninggai, dia tak membawa iman. Teungoh dipeubuet buet dajeue nyoe, abéh, meuninggai. Kemungkinan besar tak membawa iman adanya. Auzubillah summa na'udzubillah. Man keupeue iman tanyoe teungku? Untuk apa kita iman, Bang? Iman itu kendaraan amal. Tanpa iman kendaraan, tanpa iman amal tak akan bisa kita bawa pulang ke hadapan Allah. Iman nyoe kendaraan amal, ngon amal nyoe, ngon iman nyoe kita puwoe. Contoh, contoh. Tanyoe keuneuk beurangkat u Sabang, membawa barang dagangan, boh u. Tapacking boh u 1000 biji untuk kita bawa ke Sinabang, ke Sabang. Tapreh feri. Boh u nyoe bang adalah amal, kafal feri itu adalah iman. Tanpa feri, boh u han leupah tapuwoe u Sinabang tamé u Sabang. Lagèe nyoe keuh amal, majelis taklim nyang tajak, sedekah yang kita lakukan, kemudian amal yang lain kita perbuat, puasa Senin Kamis na tapeubuet, seumayang na tapeubuet, bantu masyarakat banyak, menolong fakir miskin, ini amal. Ngon peue tapuwoe u hadapan Allah? Dengan iman. Tanpa iman, maka amal akan sia-sia dan tinggal di dunia ini. Makanya kakak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman nyoe otak dasar, pondasi dasar agar amal nyoe bisa sampai ke hadapan Allah. Maka meunyoe tapeubuet nyoe bunoe, apabila teungoh peubuet buet nyang dajeue nyoe nyang haram ini, maté, kemungkinan besar tak membawa iman. Pakon? Karena watèe teungoh tapeubuet nyan iman tanyoe, keyakinan tanyoe keu Tuhan inoe iduek bak ubun-ubun. Meunyoe maté, abéh. Nyang keudua, peue tapeubuet lom teungku nyang iman tanyoe bak ubun-ubun? Keutika tanyoe teungoh tacue ata gob, teungoh tapeuplueng honda gob, mupok, maté, hana meuiman. Teungoh tapeuplueng kaméng gob, meusangkot bak pageue, meuhantok bak batèe, meuninggai, hana meuiman. Maka jih, teungoh meunyoe peuplueng-peuplueng ata gob beugèt-gèt beu. Bèk sampai maté watèe teungoh tapeuplueng. Jok honda gob tapeuplueng, jok bèk teuga-teuga tapeuplueng, na 60 tong. 60 iteumé teungku daripada maté hana iman. Duh, lubang nyan honda lôn, bang. Bèk peuduli jak ju. Piôh bang, nyan honda lôn, bang. Bèk kalon-kalon jih. Jak ju. Pakon mulia ata bang mé? Ngat bèk rubah. Bèk rubah pakon? Hana iman. Mai bang atau meuiman? Mak tu meuiman. Pancuri kah? Pancuri meuiman. Ya. Oh, lheueh nyan ibeureukah tanyoe kantô polisi. Jak kantô polisi duek ju nyan. Apa susah dah? Dak jeuet bèk. Ha, bèk cok-cok ata gob. Hana bahagia kita hidup dengan harta dan milik orang lain, bang. Kalau nyang geupeugah lé bak keuchik, bunoe jinoe kana begal-begal. Ilôn susah cit lôn kheun begal, dah golom preh malu. Geli cit lôn. Anak-anak kecil. Oh ya Allah, ya Karim. Orang saboh-saboh sapu. Makanya kakak ibu, untuk cara kita mengantisipasi anak kita tak demikian, antarkan mereka ke dayah-dayah. Tanyoe hak tajaga, bang, yakin keu awak nyoe. Sebab kon sidroe i rumoh. Na nyang peuet, na nyang limong, na nyang tujoh, na nyang lapan. Soe keuneuk kumit? Soe tajak u blang? Nyang lapan ho. Hai tanyoe, nyang keu kamoe nyang na di dayah yang membantu kalian untuk menjaga anak-anak kalian. Maka karena demikian, nyoe ibu-ibu, antat aneuk tanyoe bak dayah. Antat aneuk tanyoe bak dayah, intat ju bak dayah. Peulom nyoe dayah na i gampông tanyoe. Pulang sekolah ke dayah. Iji tanyoe beukreueh biôk tanyoe ureueng chik nyoe, bang. Keras sikit, bèk lebai. Na kajak beuet uroe nyoe neuk, oh nyoe ilôn nyak meuet, mak nyoe ulôn meuet. Hana kajak beuet han keu, kaéh ju siat. Model nyoe mak, ancu aneuk di masa yang akan datang. Na nyang seubahagian aneuk ujeuen keuneuk jak beuet. Aneuk keuneuk jak beuet tatam. Bilé kajak ujeuen lagée ulée. Teungoh yakin aneuk tatam. Jok payong. Iji kon lagée nyan cara jih, ya, aneuk tanyoe jak beuet, jok payong. Hana payong Teungku, mantel yah jok. Mantel yah nyan tai pakai mantel Teungku kiban. Tika-tika nyan jijok ju. Nyoe ka limbot, jak beuet ju. Meunan jih. Dan tanyoe aneuk nyang kana di dayah, bang, nyang ka mondok di dayah, supaya dia bisa berhasil bagaimana caranya? Bék yakin dak tayue. Si A iwoe, si A iwoe. Khanuri 7 buleuen ka ai piwoe. Jok bu bidan, meunyoe inoe peue nan nyan? Jok bu bidan. Jok bu bidan. Peue-peue iwoe jok nyan. Assalamualaikum, neuk. Waalaikumsalam, Pak, kah i dayah, mak, kawoe, neuk, kawoe. Bang, kah khanuri bacut nyoe untuk kak, kah ka 7 buleuen nyoe. Ih, mak, meunyoe hana kah inoe hana mangat até, mak. Ah, di murua nyan. Ibek meunan iji. Itelepon lé aneuk tanyoe, "Mak." "Abang khanuri, mak, yo?" "Nyoe." "Khanuri peue, mak?" "7 buleuen kak kah." "Lôn kuwoe, mak, jeuet?" "Hana payah. Dah hana kawoe kah jadeh buet nyoe." "Awai lôn pajoh gulée kaméng." "Kuyak intat ka paih nan. Nyang kah bék kawoe. Seumak ulée lôn kuat lôn kah payek-payek gampông nyoe." Lagée nyan nyoe. I kamoe di dayah nyoe, bang, kuncinya jangan kalian manjakan. Bila kalian manjakan, yakin keu awak nyoe, hai kamoe duek lam dayah. Bah kheueh kamoe teurasa kamoe nyoe beukateuboh dari umoe. Bék awak nyoe peuduli lé. Beulagée nyan na sifeuet dendam bak kamoe watée nyan. Cuk, kadang kuwoe, kadang kuwoe tengok, kadang kuwoe, hana peuduli lé, kadang teukuwoe tengok. Beuna nyan. Kalau na nyan manja-manja. Hana nyan. Lôn, nyoe keu peungalaman biu. Bukon makna jih nyoe mempublikasikan diri, tidak. Sebagai pengalaman supaya ibu bapak jeuet keu pengalaman. Pengalaman yang terjadi pada lôn tuan, bagaimana cara ayah lôn tuan dilée watée gobnyan geujak didik lôn di dayah Darussalam, Labuhan Haji, Aceh Selatan. Ilôn nyoe kon Teungku Ismail Hamka sebenarnya. Ha, ya kan? Nan lôn tuan kon Teungku Ismail Hamka. Jadi Ismail peue jih Teungku, Ismail mantong. Ismail Hamka nyan bang leting lôn tuan nyang na di Meulaboh. Beliau itu juga seorang dai, dai kondang. Bila na bapak-bapak singoh ingin kadang mengundang beliau, jeuet telepon lôn, bak lôn na nomor gobnyan. Beliau juga senior lôn tuan. Lôn Ismail mantong. Cuma meunyoe awak nyoe boh beda, jeuet boh Ismail Darsa, Darussalam. Hai, geuh nyan mangat keren biu. Nah, ya. Suatu ketika, ilôn nyoe habéh péng, putôh beulanja. Lheueh tron beuet poh 11 lôn woe. Pakai tangen meuwoe. Tangen. Kemudian trok u rumoh watée nyan ayah memang hana. Hana u rumoh ayah watée nyan. Lôn jak u dalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak, sayang that keu lôn." Cum jaroe mak, kemudian duek. Nyan tu adik-adik lôn tuan lé nyang na di dayah, adik. Apabila orang tua kalian sampai melihat kalian ke dayah, bék tuwoe mumat jaroe. Cum jaroe cit tanyoe. Itu saboh kebanggaan dan ketenangan batin bagi orang tua kita bila kita lakukan itu. Jinoe baru sadar lôn geurai, oh lagée nyan. Oh nyan tanyoe aneuk pada teupeu. Cum. Ka kawoe neuk ka. Ka duek ilée mak boh kupi, boh kupi, peuduek, jeuet kupi. Gohlom habéh lôn jok kupi, woe ayah. Ngon Honda Supra nyan tenteng, tenteng, tenteng. Tapi kon Supra Pit. Ilôn Supra Pit, oh, teuingat lôn keu Bapak Abu Bakar AR. Trok jinoe lôn keu gobnyan teuingat. Neudeungoe trok Supra Pit, Supra Pit awai, teuingat lôn keunan geucok bak kapela nyan. Nan lagu RBT ya. Engkeu keunan teuingat lôn. Bak watée nyan lôn mantong SMP ya. Teungoh meurak lagu. Ya, abang MT ya. Tapi, gua ya. Tenteng, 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 tu Honda nyoe lagée nyan. Tenteng, tenteng. Dongkrak, peuduek Honda iyup bak mangga ikeue rumoh, geutamong. Lagée nyan trok bak pintoe, kalon lôn bak ruang tamu teungoh jieb kupi. Hana geutamong ilée. Ilôn harapan lôn malam nyan watée nyan peue? Kon geutanyong nyoe pajan kawoe neuk, kon nyan harapan kamoe neuk. Tapi kon nyan geutanyong. Nyan trok jinoe teuingat lôn mantong. Geudong mantong. Pakon kawoe? Hana lé péng ya. Bak pintoe ju geusut dompet. Nyoe ho péng ka peuhabéh kupi balek. Tumon bu kuah teungoh meudok-dok bak dapu. Teungoh meudek-dek bak dapu. Keuneuk jeuet pajoh teuk. Jih idéh hana meupat bu lôn ni. Balek. Peugah lé mak bak dapu. Bah keu ipajoh bu ilée lé, ipajoh bu, enteuk ibalek, i dayah hana bu. Jeuet keu inoe dayah pajoh bu. Balek. Cok péng cok cit, tapi mata ru ju. Umo watée nyan, lôn mo cok péng uweng tan. Lam até lôn peue watée nyan? Lam até lôn peue? Hana sayang lé keu lôn. Hana iniet lé lôn aneuk sang. Weng ju nyan pikeran hana mangat na. Weng ju. Trok u dayah lôn balah dendam. Sithon hana lôn woe. Dayah ngon gampông lôn ibu bapak ngon rumoh bukon payah taék moto, taék RBT. Meunyoe tajak rot lam blang, 15 minét meutipék nyan. Su cok, su mi Apollo Darussalam nyan mangat tadeungoe rumoh. Tu. Na lôn woe. Inong keu lôn sulok. Telepon watée uroe raya lé awak nyoe. Hana kah woe? Hana. Nyoe mak meugang ka toe neuk, mak meugang hana kuwoe. Wap jih bunoe. Tapi lôn yakin lôn mulang watée nyan keuneuk kupeudeuh, walaupun barang baki that, teukeudi ureuëng cit lôn habéh péng, han sia-sia beliau menghabiskan uang. Setidaknya beubisa lôn dong keu imum seumayang manyét ureuëng cit lôn. Lôn paksa watée nyan. Woe neuk, hana payah woe yah. Malam puasa kusulok inoe. Bak 27 puasa, telepon lom. Uroe raya ka woe neuk, hana cit yah. Ilôn ho laén meujameuen, u rumoh hana kuwoe. Mayang, oh, oh. Aji pun mada ji. Sebab beungéh jih bunoe. Sebab ini kon lagée nyoe, tanyoe bék malée ngon ata tanyoe. Nyoe adik-adik lôn tuan, kita jangan malu dengan apa yang ada pada diri kita. Ji nyang keu nyan ju ji. Kalian yang sekarang pakai sarung, kalian sekarang pakai apa namanya? Pakai baju koko, pakai kupiah, jangan malu kalian dengan keadaan kalian. Hana payah awak nyoe jak meu'en uroe raya, jak meu'en puta-puta nyan cok peci pasoe lam bonet Honda, hana payah, sôk ju. Hana pede tanyoe teungku, betapa banyak teungku-teungku tanyoe. Pede keu awak nyan. Tanyoe jeuet keu teungku mangat. Walaupun gohlom gét jeuet keu teungku. Keu teungku-teungku ju ilée. Inong hana beurani kalon tanyoe teungku, inong nyang hana cocok untuk awak nyoe hana beurani kalon awak, tapi ada perempuan yang Allah sediakan yang terbaik yang akan menilik kalian di suatu saat nanti. Dialah yang akan menjadi ibu daripada anak-anak kalian yang mulia di kemudian hari. Yakinlah itu. Inong sipuk nyan na. Dia nanya apa? Na nyang geupeusiat Allah Taala hana peue ragu awak nyoe. Nyang jak beuet, jak beuet ju. Hana pike, hana peue pike keu inong, inong na. Na inong. Jinoe dek inong lhée bandeng sa ngon agam jinoe. Hana peue ragu awak nyoe. Meutamon inong. Nyang meulinggai ramé agam. Nyang lahé ramé inong. Singoh lhée-lhée droe sapo teucok. Nyoe ibu-ibu droe mandum cuba kalon na. Nyang janda di gampông, peue ramé janda inong, peue ramé duda inong di gampông. Ramé duda, ramé janda inong. Keubakon hana trok ureuëng nyang kaya teuka nyang kalon-kalon jih, meunan nyang meukawen ngon jih. Peue hana lagak? Lagak. Tapi pakon hana ureuëng teuka, kon hana ureuëng teuka agam hana lé. Laki-laki sudah kurang. Hana lé agam. Nyoe thon 2024, boleh jadi 2035 meunyoe mantong donya, kamoe agam jeuet keu barang antik teungoh, yakin keu nyoe? Musti dibudidayakan teungoh. Hai, makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan ban bandum yang kalian masih punya suami, jaga suami kalian baik-baik. Masih banyak mata-mata janda yang loko awaknyoe di luwa ni. Hati-hati kalian. Gét-gét awaknyoe. Mantong ramé ureuëng di luwa nyang hana lakoe teungoh iluem-luem awaknyoe meulinggai. Meunyoe, kalaupun kalian tak mati, mereka rampas nanti. Maka jih na awaknyan. Nah, kayée nyoe bang-bang tuan nyang na peurumoh, bang tanyoe nyang na aneuk, meunyoe na teukeudi janda-janda laén jak keu jak peuék-peuék bulée mata, bék tatem. Ilôn kon lôn galak keu jih, Teungku, iji peuék-peuék bulée mata bak lôn, Teungku. Maka ilôn kuduek sabe bak warong jih, Teungku. Peuék-peuék bulée mata. Salah tanyoe agam, bang. Coba watée peuék bulée mata, bli mata tanyoe bak jih peuék lom. Heh? Kaya, ha, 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 kau tanyoe. Bli ju, peue? Ma ka peuék mata-mata lôn. Nyan maté mak nyang hana peuék lé bulée mata tanyoe. Nyoe hana tanyoe agam, nyek-nyek udeb. Peuék bulée mata lé inong, lu ju lagée ulée tiek ansa u yup. Oh. Hanco dak buet nyoe. Menyesal kalian nanti. Ketika ketahuan nanti tapuwoe tamé inong nyan u luwa gampông tanyoe. Tapeurayeuk aneuk gob di gampông gob bang, aneuk tanyoe lagèe aneuk yatim di gampông, paki untông singoh. Han teuingat awak nyoe. Maka sabar kalian, jangan perturutkan hawa nafsu, udép siat teuk, oh. Apa dong? Walaupun lagak, engku, oh lagak engku, inong lôn hanco dak ka? Hanco inong nyoe karena tanyoe. Salah tanyoe agam hanco inong. Sigohlom meukawen ngon tanyoe inong tanyoe lagak primadona di kampung halamannya. Tapi sekarang, ôk ban ôk, mieng ban mieng, mata ijo. Pakon? Tanyoe. Ayo, turun lam-lam. Jauh-jauh. Nyan inong beulagak beudak bèk habéh kiban lagèe nyan. Ujoe bloe beudak, jo. Nyoe éh ha éh peusép beudak pambo, pambo, pambo. Nyan keuh ipleue sabé-sabé. Han keu labé inong nyoe. Salah tanyoe. Apa? Dan kamoe kakak, jangan kalian tuntut juga lebih-lebih. Kon makna hana kamoe bloe beudak keu awak nyoe. Kamoe galak cit awak nyoe beulagak, beulagèe inong gob lagak. Tapi pakon cit jeuet keu lagèe nyoe, karena keadaan ekonomi belum memihak kepada kami. Dang-dang na nyang laén pakèk jipeue-peue nyang na ilèe. Beudak-beudak gata aneuk miet ah. Bui dang-dang na laén. Kamoe galak cit awak nyoe pakèk skincare. Galak awak nyoe pakèk lipstik nyang pon, nyang meuhai, nyang tanpa ada bekas watèe keunong. Nyang galak kamoe, cuman raseuki gohlom meumihak bak kamoe, sabarlah kalian. Sabar kalian. Bèk awak nyoe kalon teuk lakoe ka agak-agak balieng biôh. Awak nyoe luem-luem lakoe gob. Balieng kamoe, anco kamoe karena peutimang awak nyoe cit, beusadar kalian. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe gleh tapak kamoe, lheueh meukawen anco. Bak pike keu awak nyoe, pakri cara awak nyoe beumangat udép. Dub nan perjuangan kami seorang suami. Hargai perjuangan suami kita, hargai. Orang yang bukan anak ibu kandung kita, kakak. Ureueng nyang kon bang kandong, adék kandong tanyoe, kakak, saudara kandung kita, kakak. Tapi dia mati-matian berjuang untuk kalian, tak lain adalah suami kalian sendiri. Tuwoe kamoe, hiro tuboh kamoe demi awak nyoe beumangat. Cuba ujoe kalon. Malam teuk woe inoe. Teuh lakoe teungeut ujoe kalon bak muka lakoe tanyoe. Perhati dong. Na lagèe rupa ureueng lom. Nyan pakon? Karena meupike keu awak nyoe. Nyang hantom kamoe peubuet, nangka nyoe kamoe peubuet. Nyang hantom kamoe wot sumen, nangka nyoe kamoe wot sumen. Nyang hantom kamoe tueng tupah, nangka nyoe kamoe tueng tupah, kakak. Demi kalian. Hana laén. Sayang kamoe keu awak nyoe. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Bukti. Meunyoe kamoe woe i blang kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga, hana beungéh kamoe. Seunyum kamoe. Tapi kalau kamoe woe i lampôh, woe i blang, woe i glé, kamoe kalon awak nyoe ipangke, ih, potong bebek angsa kami. Apa? Dub nan sayang kamoe keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Hargailah. Kami tak butuh banyak, tak butuh lebih ketika kalian menghargai kami. Hana le kamoe lakée. Peue cit, watée kamoe woe seunyum mantong ka jeuet nyan. Ét seunyum. Ét nan mantong, hana leubeh. Pernah, nyoe ulang-ulang biut lôn, pernah lôn sampaikan nyoe. Pernah lôn tuan baca bak saboh moto perasaan seorang suami yang tak dihargai oleh seorang istri, bak moto Grand Max. Lôn ngon moto nyan, lôn bée moto. Kalon, lôn dem lampu, lôn kalon lagak tulisan, lôn puto biôh. Grand Max peunoh boh pisang. Peunoh boh pisang. Dari pantai barat selatan menuju ke Banda Aceh. Lôn seutôt, trép lôn seutôt. Lôn apai kata-kata nyan. Ituléh nan peue? Istriku. Tanda seru. Istriku. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Oh ya Allah ya Karim. Yang kuinginkan senyumanmu ketika ku pulang. Ui, amazing. Na leubeh. Tahukah kalian bagaimana cara kami mencari rezeki di luar sana? Oh lakoe lôn teungku kon, jak u glé na teungku. Hana meumoto-moto teungku, jak u glé, meumoto-moto dah, pula-pula peue-peue nyang jeuet pula deh. Hei, bèk awak nyoe pike i glé, awak nyoe pike i glé nyan bak kayèe mandum, bui pungo inan. Uleue landeuk inan. Kamoe sabong nyawöng jak meumita. Tempo-tempo lakoe ngon teungku ceumatok lé pané bui pungo i sundak i likot. Na teuingat nyan. Lakoe lôn teungku jak meulaôt teungku, hana bui lam laôt teungku. Ci ujoe lakoe tanyoe nyang jak meulaôt kakak ujoe kalon watèe iwoe sigoe minggu sigoe na lagèe rupa ureueng. Ijo. Peuteun mata uroe, ya Allah, ya Karim. Seolah-olah suami ketika menarik jaring ketika itu peue ikheun lam até, "Ya Allah, bah hanco muka lôn, ya Allah, bah hanco tuboh lôn. Nyang pokok jih na beulanja lôn puwoe untuk aneuk peurumoh lôn di gampông. Aneuk lôn dua droe bak dayah, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo." Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeup turi nyoe. Kamoe nyang jra deh. Tahu kalian. Oh, lakoe lôn teungku meurental teungku, Medan Banda Aceh teungku. Mangat teungku meurental lam moto sabe teungku. Bèk awak nyoe pike mangat jak bak jalan, ya. Nyoe kon keusombong malam nyoe kon. Kon untuk kupeumbong-bong droe kon. Lôn rasa jih ureueng meu'en bak jalan, bang, kakak. Malam lôn meu'en bak jalan. Mungkin seubahagian nyang lôn meurumpok moto reuloh nyang bak jalan lakoe awak nyoe teuéh bak binéh jalan, kadang seubahagian adalah suami kalian. Peurutoh ban moto, hanco lahar moto, abéh minyeuk, abéh minyeuk klos, éh lam gunong. Bak binéh jalan kamoe éh, sewa kamoe peuék bak moto laén. Kamoe kumiet moto inan, bak binéh jalan kamoe éh. Awak nyoe ateueh teumpat éh, meurujoh-rujoh i babah nan. Na awak nyoe turi kiban keuadaan kamoe deh. Turi awak nyoe, turi, turi, turi. Ilap matanya. Nangka nyoe inong dan tabela, inong dan tabela, agam dan tabela meusigoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Nyan agam sabe, inong sabe, keunong teungku agam pajan. Nyoe keuh nyoe watèe agam ah. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Teukeudi sigoe-goe takeuneuk dot inong tanyoe, takeuneuk teunak inong tanyoe, takeuneuk peubeungèh-beungèh droe bak inong, beuteuingat tanyoe. Dia yang mengandung anak kita 9 bulan 10 hari. Hana roh saham tanyoe meusiuroe nan. 9 buleuen 10 uroe, bang. Tanda sayang dia kepada kita, beuteuingat tanyoe nyan. Hana ureueng inong nyang ilap, ha. Ka 8 buleuen meungandong ihôi lakoe, ayah inoe lé. Nyoe ka 8 buleuen inoe, sibuleuen seungoh teuk acok tanyoe teuma. Hana. Ika. Ipeuteun. Dub nan sayang. Padahai nyang dikandong, ha, aneuk tanyoe, aneuk gob. Dia yang susah dan gelisah. Na ureueng agam teumanyong keu nyoe. Nah, nyang lé hana modal lé peue. Teungku, pakon jeulamé wajéb bak agam dong? Padahai meukawen nyan kon sabe-sabe galak, ah. Kon agam dong nyang galak keu inong, meunyoe agam dong galak keu inong meukawen, oh, keu tanyoe jok jeulamé keu jih. Nyoe jih galak cit keu tanyoe, padahai siteungoh sapo cit. Nyoe jatah 20, 10 manyam sapo. Pakon nunggu nyan jeulamé nyan bagi dua, apakah hana bagi dua? Pakon jeuet musti agam nyang keunong? Lôn jaweueb. Ak kah, nunggu. Ka jeuet jeulamé bagi dua, meungandong ka tem bagi dua. Nyan laén nunggu. Peue laén buet kah cit? Na buet gob? Asing dong kah. Kon nyan, nyan laén nunggu. Nyan, Allah itu sudah tahu, agama kita mengerti. Berat di satu sisi, ringan di sisi yang lain. Ringan rot saboh sisi, berat di sisi yang lain. Rasa lôn bang mangat tapeuteubiet méuh 20 manyam daripada 9 buleuen 10 uroe tamé ho tajak. Kon buet mangat ah. Ha. Oh, ni, ni. Bu na lé, lé tapajoh. Meunyoe ka 7 buleuen, 8 buleuen, bu biôh tapajoh. Meunyoe lé tu habéh. Gini-gini apa tanyoe? Ya. Dub nan dikandong aneuk tanyoe lé inong. Dub nan sayang, beuteuingat tanyoe keunan. Irot nan jih. Oh, Teungku, meunyoe lé ingat keu meungandong, Teungku, hana bisa, Teungku, mantong beungèh lôn keu inong lôn. Peuék saboh tingkat teuk, bang. Dia yang melahirkan anak kita, nyawöng bak ujong idong yang dia pertaruhkan untuk melahirkan buah hati kita. Dan nyoe kon numpang seunang tong inan. Di rumoh sakét, nyoe adék-adék lôn tuan mandum, cuba ujoe singoh kalon, dik. Adék-adék, Di ketika istri kita melahirkan nantinya di rumoh sakét, ujoe jak keunan jak kalon. Di duek kon, di éh kon, inong tanyoe di dong kon watée nyan, di gom kon, di linteung kon, ci ujoe kalon. Deraian air mata ketika itu bercucuran. Kemudian su kadang-kadang hana iteubiet lé. Reuôh ka mulai boco, dubnoe bak geupeulahé aneuk tanyoe, bang. Tak ingatkah kita perjuangan seorang istri kepada kita? Nyoe sebagai bukti nyata dan besar bahwa dia mencintai kita dan sayang kepada kita seorang suami. Nyan. Ilôn Teungku watée meulahé inong lôn Teungku, lôn susah cit, na inong lôn susah, lôn susah cit Teungku, teubiet-teubiet tamong. Susah-susah tanyoe agam, bang, ikupi habéh ju tajép. Nyang rukok tulak puténg tanyoe, bang. Beusadar tanyoe, bang, inong tanyoe di dalam jangan ikupi, iputéh kadang hana iteumé jieb lé. Tahu kalian? Nyoe. Kok lagée nyan ibu kan? Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Nyan. Óh lheueh nyan, lheueh peulahé, woe dari inan, lheueh 3 hari di rumah sakit, bawa pulang ke rumah, na ijok bak tanyoe aneuk, han, aséng taéh tanyoe. Inong nyang tukang gantoe lampin aneuk, inong nyang tukang sumbo aneuk, inong nyang tukang boh minyeuk kayèe putéh aneuk, inong nyang meujaga ketika aneuk bangun di tengah malam. Tanyoe agam, boh, boh, boh lam sigogo. Ya kan? Tanyoe ayah nyang carông peue? Hana leubeh, bang. Jak seupôt aneuk ka lheueh peumanö, mat aneuk cukéh-cukéh, mieng aneuk, nyek, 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 nyek. Kon nyoe ayah nyang jeuet. Leubeh daripada nyang peue? Hana imo, cok. Imo pulang. Nyang jeuet, eh. Maka oleh karena demikian, kakak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saling pengertian, saling muphom. Inong teumingat keudeh bunoe, kamoe agam teumingat keunoe, maka terciptalah saling pengertian lam rumoh tangga. Apabila kana pengertian lam rumoh tangga, itu bertanda awal kita mencapai mawaddah, warahmah, dan sakinah dalam rumah tangga kita itu sendiri. Tawoe bak sot bunoe lom, tawoe bak sot. Intat aneuk bak dayah, jangan manjakan anak kita. Keumudian intat bak dayah, bèk intat mantong. Bang buleuen hana. Kalau kun tarang, bu, anu, anu, tem jak-jak lé, buet lé beukon jak-jak. Ah, pakai tem jak, gop laén jak bang buleuen hana, hana. Jih ju, fasilitas tanyoe diet, wajéb ju. Nyoe lagèe nyoe tanyoe na masjid inoe. Pasalahnya, saboh-saboh sak sapo sumen. Kon bieu ureueng saboh sak, saboh sak, saboh. Ini, baca, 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 mana ikat kala. Nyan nyang keujayang awak tanyoe. Nyang peugah lé Pak Geuchik bunoe, as-sadaqatu, as-sadaqatu tamna'u maitatas-su. Kemudian sadakah nyoe juga sadakah jariyah yang tanpa henti akan mengalir pahalanya kepada kita. Saboh sak sumen, boh keu aleue masjid nyoe, boh keu aleue teumpat ibadah nyoe. Selama orang masih beribadah di sana, selama itu pula pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita. Na tanoh wakaf untuk dayah, tapeuluah, peugöt balè nan. Selama balè nyan mantong dipakai untuk pengajian ilmu agama, ayo, selama itu pula pahala tak akan pernah putus kepada kita. Lam gampông, na peugöt jalan, wakaf tanoh tanyoe, keunong lampôh tanyoe, keunong blang tanyoe bak jalan. Jok bang, selama jalan nyoe mantong dipakai untuk orang mencari rezeki, selama itu pula pahala tak akan pernah berhenti sampai kepada kita, walau kita telah meninggal dunia adanya. Pensiun pahala nyang keu wakaf. Hana laén. Assalamualaikum bang, kon salam. Geuh nyoe bang, kamoe panitia bang, kon ko keuneuk peugöt jalan baru bang, nyan keunong tanoh bang. Tanoh nyang teuh? Tanoh nyang bak binéh ujong jih bang. Dub na luwah hai? 5 mete bang. Panyang? Meunurot tanoh bang ju. Ah, nyan panyang ah. Panyang keuh teubak ata jabang mandum. Peuti até ju. Cok ju. Ka peugah tura ju. Bang teuken. Ngon jarok, ngon gaki, ngon peue peureulèe kah? Bang teuken. Singoh meunyoe na ureueng peugèt-peugèt jalan, ka yue jak lom bak bang. Sigaga teupat dak tanoh bang bah. Tanoh gob laén le bak tanoh bang sigaboh jalan. Teuken. Nyang keu nyan nyang ung ata tanyoe. Ilôn teungku hana ikhlas kiban teungku. Hana ikhlas bak bèk, pokok jih wakaf ju ilèe. Meunyoe tapreh ikhlas bang, tawakaf tanoh, tananti untuk ikhlas, sampai kiamat tak akan pernah kita mewakafkan tanah. Kiban cit, hana ikhlas, wakaf ju. Sah teungku, sah. Na pahala teungku meunyoe hana ikhlas? Na. Peue pahala teungku? Pahala lawan kriet. Kita lawan sifat pelit, dapat pahala. Lôn kutakot kuwakaf tanoh Teungku, kon teuk takot lôn teuk lewat ma ureueng hana seumayang ateueh nyan Teungku, lewat ureueng mabuk-mabuk ateueh nyan Teungku, teuk trok mazeueb bak lôn lam kubu Teungku. Geuh nyoe ka? Iji bak masalah wakaf hana hubungan ureueng seumayang hana seumayang jak ateueh nyan. Bèk tapeusalah sabe cit ureueng hana seumayang ah, cit sabe-sabe salah wah. Nyoe bèk jiôh lôn peugah ya. Bèk ureueng hana seumayang lewat ateueh nyan. Bui, turét nyoe bui, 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 bui. Babi, babi, B2, B2. Bui lewat ateueh nyan. Trok pahala bui bak tanyoe. Ma meunurot bui ma trok hi.